محمد. يا رسول الله. محمد. يا حبيب الله. محمد. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد. يا حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга, эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца, цунца мел дувзаденна дола хӀама вайна хьадувца, вайца даим дакъа лоацаш ва МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да хьога, Ӏабдул-Мажид, Даьла раьза хилва хьона. Дала моаршал. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программага хьоадаьдар вай Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Хадижат йоалаяр. ТӀаккха цу Хадижата дезалхо баь бий цун, цу хьакъехьа белгалде вайна. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Хадижата, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ялх дезалхо ваь хиннав. Ши кӀаьнки йиъ йоӀи, ши воӀи йиъ йоӀи яь хиннай цо цун. Къасим яхаш хиннав хьалха цо цун ваь волаш вола воӀ. Цун хьамарагӀа Даьла Элчанах, Даьла салам хилда цунна, Абул-Къасим аьнна цӀи йоаккхаш хиннай, Къасима да аьнна. ТӀаккха шоллагӀа вар Ӏабдуллахь яхаш хиннав. Цу Ӏабдуллахьа цӀи хиннай, ТӀаййиб оалаш хиннад цох, ТӀахӀир оалаш хиннад цох. ТӀаккха Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, маӀа дезал зӀамига болаш кхалхаб. Йиъ йоӀ яьй цо Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, эггара йоккхагӀъяр Зайнаб хиннай, цул тӀехьагӀа Рукъайя хиннай, тӀаккха Умму Кулсум хиннай, тӀаккха ФатӀимат хиннай, Даьла раьза хилва царна. Йиъ йоӀ хьалйоккха а хиннай, Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, вахьи а денна, цо бусалба дин кхайкадеча замангахьа уж дийна а хиннаб, цар иман а диллад, царех кхо йоӀ, йоккха йолаш йола кхо йоӀ, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кхалхалехь дӀакхалхаб, зӀамагӀа йолаш йола цун эггара хьамсарагӀа, эггара бочагӀа йолаш йола йоӀ ФатӀимат, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа ах шу даьлча кхалхай из. Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Даьла салам хилда цунна, беррига дунен сакъердам дӀабаьнна хиннай из. Сов чӀоагӀа цу Даьла Элчан тӀехьа, Даьла салам хилда цунна, гӀайгӀа яь, цунна саготдаь, иштта кхалхар из аьнна доагӀа. Ах шу мара ха яьккхаяц цо Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кхалхачул тӀехьагӀа. ТӀаккха Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, хӀанз хьаяхачох, цун пайхамарал доссалехьа кхалхаб цун, зӀамагӀа, маӀа дезал кхалхабий? МаӀа дезал кхы иштта пайхамарал доссалехь кхалхаб аьнна хӀама дац. Цхьабараш пайхамарал доссалехь кхалха хила тарлу. Амма цун цхьа воӀ-м цунга пайхамарал дессачул тӀехьагӀа кхалха хиннав. Цунга пайхамарал дессачул тӀехьагӀа. ТӀаккха тӀехьагӀа дӀа Мариятул-Къибтийя яхаш, Мисре доал деш волча паччахьо цунна совгӀата енна хинна йолаш йола лай Мариятул-Къибтийя, цо а Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дезалхо ваьв, маӀа дезалхо ваьв цо, ИбрахӀим яхаш. Из цхьан шера, ах шера мара ваьха вац. Уж цхьаболаш бола маӀа дезал, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дин кхайкадеш волча замангахьа кхалхаб уж. ТӀаккха уж цун маӀа дезал цун дӀабалар а, уж маӀа дезал цун ца бахар а, цун духьал хиннача, дӀа Къурайш тайпан аьлашта гӀадбахар хулаш хиннад цох. Цун хӀаьта мо из маӀа дезалхо цун дӀаваьннача хана: «إن محمدا صار أبتر», — аьнна, аьннад цар. Мухьаммадах абтар хиннав, аьнна. Абтар яхар Даьла диках хаьда волаш вола саг. МаӀа дезалхо воацаш, фу хадаш волча сага абтар аьле оалаш хиннад цар. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цох чӀоагӀа васт яьннай, из хьахезачул тӀехьагӀа. Из аьннар Аль-Ӏас ибн Ваил ас-СахӀми яхаш вола моастагӀа хиннав. Цига Дала Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, дог хьесташ Къуръан аят доссадаьд: «إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر». Оаха хьона Кавсар беннаб. Из Кавсар яхар цхьабола Ӏалимнаха, Дала Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, совгӀата бенна хинна болаш бола ялсмален хьаст ба из. А цхьаболча Ӏалимнаха-м цун йоӀ ФатӀиматага гӀолла Дала тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа дунен чу йоаккхаргйола Дунен чухьа яьккха, дунен чу дӀай-хьай йоаржаергйолаш йола, шортта йолаш йола цун тӀехье я из, аьнна, аьннад хӀанз тӀехьарча заман Ӏалимнаха. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, фу хаьттад Дала цун йоӀа ФатӀиматага гӀолла, цу ФатӀимата шин воӀага гӀолла, Хьасанага, Хьусайнага гӀолла, Даьла раьза хилва царна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, тӀехье дӀайоаржай. ТӀаккха «فصل لربك وانحر», хьай Далла ламаз де, хьай Даьла духьа гӀурба а де, хьай гӀурбан урс а хьакха. «إن شانئك هو الأبتر», хьо абтар вац хьона, йоах Дала. Хьо абтар вац хьона, хьо Даьла диках хаьдар вац хьона, хьо Дала шийна тӀехьа доккха дика даьр ва хьона. «وكان فضل الله عليك عظيما», йоах Дала кхыдолча Къуръан аятагахь. Дала хьона тӀехьа яь йолаш йола камаьршо, Дала хьона баь къахетам, боккха къахетам хиннаб хьона, цхьанне са е вӀаштӀехьдаргдоацаш. «إن شانئك هو الأبتر». Из хьона вас яь волаш вола саг, из хьона халахетар даь волаш вола саг, из ва хьона Даьла диках хаьда волаш вола саг, аьнна, Дала дог хьоасташ Къуръан аят доссадаьд цунга, Къуръан сурат доссадаьд цунга. Ӏабдул-Мажид, нах жайна хьоахадаьдий, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, дезалхо кхелхача хана цо са мишта техад хӀанз, мел сабаре хиннав из хӀанз? Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, бала кхаьчачул тӀехьагӀа, балийна тӀехьа са техачарел тӀех са техар ва-кх из. Даиман Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, сабар де, са а тоха яхаш амар деш хиннад. ТӀаккха дӀа из дин кхайкаде волавалалехь, тхьовра дин далехь, дин довзалехь, наха леладаь долаш дола хӀамаш, саг венначул тӀехьагӀа барзкъаш этӀа а деш, моссашта ка а етташ, Даьла кхелана раьза а боацаш, сабарах бийха-бийха чӀоагӀа ирча хӀамаш, къаьстта кхалнах тӀехьа белхаш хӀамаш леладеш хиннад. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цох нахьи деш хиннад. ТӀаккха ше цо нахьи деш хилча, ше нахага масал дӀахьокхадеш вий Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цун воӀ ИбрахӀим кхелхача хана, цун са озаш, из ветталуш уллача хана, цунна ӀобӀарахьежаш, бӀаргех хий а даьнна, цига доаладаьд Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, къамаьл: «إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون». БӀарг белхаш ба-кх, дог гӀайгӀане даха да-кх, Даьла раьза вар мара ала йиш йолаш дац-кх. ХӀай ИбрахӀим, хьо къастарца тхо гӀайгӀане даха да хьона, яхаш, иштта Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цунна ӀобӀарахьежаш, Даьла Элчан бӀаргех хий Ӏоухаш, иштта дӀаваьннав ИбрахӀим. ТӀаккха бӀаргех хий даларе, Даьла кхелана раьза воацача наькъа тӀехьа, Даьла кхелана раьза воацача наькъа тӀехьа доацаш, Даьла кхел йолга из ха а ховш, из саг Даьла кхеле дӀаверзарца гӀайгӀа еш, бӀаргех хий даларе, цунна тӀехьа иштта гӀийла велхаре новкъа долаш дац. «Я РасулаллахӀ, тхога ма делха аьле ма оаларий Ӏа, хье велхаш ма вий хьо», аьнна, аьлча, цига Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «Я велхар дац аз дийцар. Аз дувцар цӀогӀа детташ, Даьла кхелана раьза а воацаш, сабаре а веха велхар да, ер-м Дала ший лай дегамашка чубелла болаш бола къахетам ба», аьле оалаш хиннад цо. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, пайхамарал доссалехь, къаьстта Къурайш тайпан юкъе мишта лоархӀаш хиннав из? Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, тхьовра зӀамига волча хана денз царна Къурайш тайпан юкъе белгала хиннав. Бакълергахьа а, тешаме хиларгахьа а, денна долаш дола дош кхоачашдаргахьа а, къаьстта аманатагахьа, аманат лорадаргахьа, аманат яхар тешам ба из. ДӀа джахӀилият замангахьа, цунга бусалба дин доссалехьа замангахьа, Къурайш тайпан цхьан сагаца цхьа дохкар, эцар а деш, мах бир цо, йоах. ТӀаккха цу къонахчо аьлар-кх Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна: «ХӀанз со хьавоагӀа хьона, сабар делахь сона», аьнна. Из къонах дӀавахар, ахча хьада ваха вале, е кхыдолча гӀулакха дале, юстара ваьнна гӀоргва-кх из. Хьа дешах юкъе эх со, джахӀилият зама фу зама я из? ДжахӀилият зама Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, дин десса, цо из дин наха дӀабелгалдалехь, Даьла дин адам тӀадийхад, из дӀаволавалалехь хинна йола зама я из, джахӀилия зама. Наха дин ца дайза йолаш йола зама я из. ТӀаккха цунца, цу зӀамсагаца дохкар, эцар деш, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, латтача хана: «Со хьавоагӀа хьона, сабар делахь сона», аьнна, из дӀаюстара ваьлар. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кхаь дийнахьа цига цунга хьежаш лаьттар, йоах. Ше цунна денна долаш дола дош дохац де аьнна. Шийх тийша волча сага тийша болх ца бе аьнна. Кхо ди даьннача гӀолла саг тӀавеначул тӀехьагӀа: «ХӀай зӀамсаг, фу леладу Ӏа? Кхаь дийнахьа укхаза хьога хьежаш ма латтий со, халча оттаваьв Ӏа со-м», аьнна, аьлар, йоах, Даьла Элчано, Даьла салам. Иззал чӀоагӀа шийх тийшача сага тийша болх ца бе аьнна, из тешам лорабеш, иззал чӀоагӀа ха йоаккхаш хиннай цо. Из кхаь дийнахьа цо ха яьккха яхар, цу метташка дӀа а этта латташ, кхаь дийнахьа ха яьккха яха маӀан далац цун. ДӀаюстара воалаш, бӀарга а локхаш, из тӀавена вий а хьожаш, Иштта зем а боаккхаш, из моттиг лораяьй цо. ТӀаккха из тешаме хинна хиларца, из бакълуш хинна хиларца, нийсхо еш из хинна хиларца, Къурайш тайпан чӀоагӀа дукха везаш хиннав из. МоллагӀа шоаш текъе лийга долаш дола хӀамашкахьа, цу Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, кхел яйташ хиннай цар. ХӀана аьлча цо оза безам бергбац аьле оалаш хиннад цар. Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 35 шу кхаьчача хана, из тхьовра ИбрахӀим-пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, детта хинна долаш дола из хьажий цӀа, из КаӀба, вай хьажий цӀа аьле оал цох, из КаӀба дӀайоха а яь, юха хьал ма яьй цар из. Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 35 шу кхаьча хиннав. ТӀаккха из дӀайоха а яь цар из керта хьалъяран бахьан фу хиннад аьлча, дӀа лоамашкара цхьа хий чу а хьадда, цу хино мел яь хиннай из. Пенаш итта хиннад цун. Цул совгӀа цхьа кӀуй чу а баьнна цар, цу чура таро дӀа а хьош. ТӀаккха цкъа цӀи яьнна, иштта мел енна хиннай аьнна доагӀа, харц аьнна гарга яха хиннай из КаӀба. ТӀаккха вӀашагӀкхийтта цу Къурайш тайпан керттерчар вӀашагӀкхийтта, Дарун-Надва яхаш, тхьовра Къусайо дийгӀа долаш цу коа вӀашагӀкхийтта, фу деш бакъахьа да вай, из КаӀбат дӀайоха а яь, юха хьалъеш бакъахьа еций вай, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, мишта йохаергья вай из? Со-м вохаргвац цунна дӀатӀакховда, аьнна. Дала мегаргдац цунна тӀакховдар. Из йохае аьнна тӀавенача Абрахьата Дала даьр ховш ма дий вай. Цул хьалха цун из йохае, цун зулам де тӀавоагӀаш хиннача ТуббаӀа, дӀа Яман мехка паччахьа ТуббаӀа Дала даьр а, цунна Дала гойта йолча белгалонаш хеза да вай, со-м вохаргвац аьнна аьннача хана. Цига Аль-Валид ибн аль-МугӀира яхаш хиннав-кх, Бану Махзум тайпан аьла волаш, Халида да ва из, Даьла раьза хилва Халида. Цо аьлар йоах, ва нах, аьнна, аьлар цо. Вай дикадар де доахк вай, е харц хӀама де доахк вай? أتريدون بهدمها الإصلاح أم الإساءة, аьнна, аьлар цо. Из КаӀбат йохаярца дикадар де доахк шо, е водар де доахк шо? بل الإصلاح, водар мишта да вай КаӀбата, водар деш да вай мегаргдацар, дикадар де доахк, аьнна, аьлча, فإن الله لا يهلك المصلحين, хӀаьта Веза хинна вола Даьла дикадар деш болаш бола нах хӀалакбеш вац. Со дӀаволалургва, аьнна, аьлар цо. Аз дӀайолаергья из КаӀба йохае, аьнна. Нагахьа санна тховсара Дала сона тӀехьа цхьа белгало шоана тӀехьа гучаяьккха хӀама хуле, нагахьа санна Дала сона из ца мегаргда, сона Дала цхьа гӀод теха хӀама хуле, ютаргья вай из, нагахьа санна со могаш-маьрша волаш со сахиларгволе, дӀахо дӀайохаергья вай из, аьнна, Аль-Валид ибн аль-МугӀирата из бехктокхам шийна тӀа ийца, из КаӀбат йохае аьнна дӀаволавелар из, цу бийсан дӀавижар из, могаш-маьрша волаш сахиларгваьлар из, хӀаьта ер Даьлагара белгало я вайна, Даьла раьза ва вай, вай беча балхан, аьнна, из КаӀба дӀа а йохаяь, Ӏо лардашта Ӏокхаччалца юха хьалъяьй цар из. Цу хана из КаӀба йохаяь шоаш хьалъе аьнна лаьрхӀача хана, цу хана цар вӀашагӀкхийтта уж дагабоалача хана лаьрхӀад цар. Ер КаӀба Даьла цӀа да, ер хьурмате цӀа да, сий долаш цӀа да, укх юкъе хьарам рузкъа юхе дахийта йиш яц вай. ЙоалагӀа даьккха долаш дола ахча укх юкъе дахийта йиш яц вай. Наха зулам даь даьккха долаш дола ахча укх юкъе дахийта йиш яц. Хьарам мел долча хӀамах лораде деза вай ер Даьла цӀа, аьнна, из КаӀба дӀайоха а яь, юха хьалъяьй цар из, КаӀба хьалъяьчул тӀехьагӀа тхьовра ялсмалера цун саьнга баьлла болаш ба из къартӀо дӀаюстар баьккха хиннаб цар. Из къартӀо юха ший цу саьнга юха дӀабола безаш, из дӀанийсбе безаш нийсбеннаб уж, тӀаккха хьан болалургба из? Аз болалургба, аз болалургба яхаш, цу Къурайш тайпан, хӀара тайпан керт-кертера болаш бола аьлий къовсабеннаб. Бану Махзум тайпано оаха болалургба из яхад, Бану Умайя тайпано оаха болалургба из яхад, Бану ХӀашим цӀено оаха болалургба из. ХӀара вар ший-ший цу хӀамагахьа хьалхавала гӀерташ, яхьий баьннаб уж цу хӀамагахьа. ХӀана аьлча, КаӀба яхар чӀоагӀа лоархӀаме хӀама хиннад, тӀаккха ялсмалера къартӀо цун саьнга дӀаболалур яхар, из чӀоагӀа лоархӀаме болх хиннаб. ХӀара тайпа ший-ший тӀакхеташ хиннад. Цу хана уж къовса а бенна, царна юкъе дов хила кхерам болаш, царна юкъе цӀий махка кхерам болаш, кхаь дийнахьа из къовсам лаьттаб. Эггара тӀехьа цар гӀулакх тӀема гарга дахачул тӀехьагӀа, цу тхьовра вай вийцача Аль-Валид ибн аль-МугӀирата воккхагӀа воша хиннав Абу Умайя ибн аль-Валид яхаш. Цо тӀавийрза: «Ва нах, фу леладу оаш? Ер Даьла цӀа дохо а даь, ер хьал ма даьдий вай, Даьла вошта раьза ве», аьнна. Тахан ер хӀама къайса-къайса вай вӀашагӀ а латта, вай укх Даьла хьараме цӀий мохк дой, Даьла раьза хургмача вай мел даь долаш дола хӀама доа ма дой вай, дохо ма дой вай. Ай, ер къовсам ма бий хьаэтта. Ер вайна юкъе этта йолаш йола яхь ма йий. Цхьан сагага цхьа кхел а яйта вай цхьа моттиг ца йой. Цхьан сага кхелана тӀа раьза хинна вай ер моттиг дӀа ца ерзайой, ер къовсам дӀабаргбац, аьнна, цо аьнначул тӀехьагӀа, Фу дича бакъахьа да вай тӀаккха? Вай фу дича бакъахьа да, хӀанз цу дӀа маьждига наӀара эггара хьалха хьачувоалаш вола сагага кхел яйтаргья вай, цо даьча хӀаман тӀа раьза хургда вай. Мегаргдий аьнна аьлча, да, мегаргда аьнна аьлар цар. Шоашта юкъе этта болаш бола из къовсам дӀабаккха. Эггара хьалха цу наӀара хьачуваьннар пайхамар хиннав, صلى الله عليه وسلم. 35 шу даьнна хиннав пайхамар, Даьла салам хилда цунна, пайхамарал доссалехь пхи шу хьалха да из. Пайхамар хьачувоаллашехь, цӀогӀараш детта болабелар уж: «هذا محمد، هذا الأمين، رضيناه حكما». Ер Мухьаммад ма вий, ер-м тешаме йоар ма вий, укхунна раьза да вай, укхунна нийса кхел ергья, аьнна, аьлар цар. ГӀадбахар уж, йоах Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хьачуваларца. ХӀана аьлча, цо укхаза безам бергбоацилга хайнад царна. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, тӀа а вийха, иштта тхона юкъе къовсам бежаб, е къовсам дӀабоаккхаш, хьога кхел яйта доахк тхо. Кхел а е, нийса кхел а е, тхона юкъе къовсам дӀабаккха, аьлча, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, шийна тӀера ап Ӏояьккха, хьаайбаь из къарто ӀотӀабилла, хьавел хьанехк хьо, аьнна, цхьан тайпан аьла хьатӀавийхар цо. Хьавел хьанехк хьо, аьнна, цхьаькха тайпан аьла хьатӀавийхар цо. Масса долча, цу сий долча тайпан сий дола аьлий тӀа а бийха, хьалацал укх барзкъа цхьацца йист, аьнна, массанега цу барзкъан го а байта, из барзкъа хьа а лаьцта, хьабала ер къарто, аьнна, цу массанега хьатӀа а байта, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из къарто ше хьаийца-ийца, цу КаӀбат саьннага из дӀачу а белла, из къарто дӀанийса а баь, царна юкъе дежа долаш дола хӀама дӀадаьккхар цо, чӀоагӀа уж раьза а болаш, уж раьза а болаш, иззал болх тӀехьале, цхьа чоалхане хила кхераме долаш дола из хаттар дӀадерзадаьд цо. ТӀаккха цу хӀамашта гӀолла Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа дукха везаш хиннав царна. ДӀа тӀехьа тӀайоагӀача замангахь уж, цун эггара боккхагӀа хинна болаш бола моастагӀий ан-Надр ибн аль-Хьарис. Цу ан-Надр ибн аль-Хьарисо дӀа Къурайш тайпан шоай аьлий вӀашагӀкхийтта, цу Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, фу духьал доаккхаргдар хьо, из фу аьнна вохавергвар хьо яхача хана, цига аьннад цо, тхьовра зӀамига волча хана денз, цо из вахьи десса а десса, цо из дин кхайкаде доладаллалца шоай цунца цхьана хинна йолаш йола уйла а, шоашта из мел дукха везаш хиннав, шоашта из мел лоархӀаме хиннав, фу чудоаккхаш аьнна хиннад цо Къурайш тайпан аьлашка. «قد كان محمد فيكم غلاما حدثا». Мухьаммад тахан дин кхайкаде волаваллалца кхувш воагӀаш зӀамсаг вар вайна юкъе, «أرضاكم فيكم», вай массарел вайна тӀехьа раьза а волаш, вай массарел тӀехьа вай дукха дезаш, вайна раьза волаш, «وأصدقكم حديثا», къамаьлагахь массарел тӀехьа бакъ къамаьл долаш. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, аьнна долаш дола хӀама харц хила йиш йолаш дац, аьле оалаш хиннад цар. ДӀа тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа, из дин кхайкадеш волча замангахьа, моллагӀа цо цхьа хӀама хургда аьнна аьнначул тӀехьагӀа, хӀаьта цо хургда аьнна дале, хӀаьта чакхдаьнна-м из а да, аьле оалаш хиннад цун моастагӀашта тӀехьа. ХӀана аьлча цӀаккха цо оапаш бийца зийна бац цар. «قد كان محمد فيكم غلاما حدثا», Мухьаммад кхувш воагӀаш зӀамсаг хилар вайна юкъе, «أرضاكم فيكم», массарел тӀехьа вайна раьза а волаш, «وأصدقكم حديثا», къамаьлагахь массарел тӀехьа бакъ лувш волаш, «وأعظمكم أمانة», масса болча нахал тешамга тӀехьа тешаме а волаш. «حتى إذا رأيتم في صدغه الشيب وجاءكم بما جاء به قلتم إنه ساحر». Эггара тӀехьа из воккха хилар дӀа а ласта, цун судугӀ яхар, цун керта чоажугахьа мос кӀай ялар шоашта бӀаргадайначул тӀехьагӀа, цун 40 шу кхаьча ха я-кх из, шуга дахьаш дола къамаьл дахьаш из веначул тӀехьагӀа, из сахьир ва, из бозбуунчалхо ва, из шаӀир ва аьнна аьлар оаш яхаш, иштта шоай тхьовра цунца цхьана хинна йолаш йола уйла а, хӀанз шоаш цунна тӀакхелла йолаш йола харцо а ювцаш къамаьл дир йоах цо ан-Надр ибн аль-Хьарис. Цу мо долча къамаьлах вайна белгалдоал, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цунга вахьи доссалца Къурайш тайпан юкъе, масса болча наха юкъе, зӀамигачарна а, боккхачарна а, къаьстта ийша хиннача наха чӀоагӀа дукха везаш, чӀоагӀа хьамсара волаш, чӀоагӀа царна гаргара хиннав-кх из. Ӏабдул-Мажид, хӀанз Даьла Элчанна, عليه الصلاة والسلام, вахьи далехь, цун пайхамарал доссалехь нийсагӀа аьлча, хоза куцаш дийцар-кх Ӏа цун, цун оамал, цун гӀулакх. ТӀаккха Ӏа мишта даьлча дассар цунна пайхамарал, صلى الله عليه وسلم? Вахьи, эггара хьалха вахьи мишта хана дера цунна? Пайхамарга, عليه أفضل الصلاة والسلام, юххьанца вахьи дахьаш Жабраил малайк доссар 40 шу даьннача хана хиннад. 40 шу даллалца Дала из пайхамар хургволаш хилар цхьацца белгалонаш хьокхарца, цхьацца белхашца хьакийчваь хиннав из. ТӀеххьара цо из пайхамарал цунга доссалехьа, цо даьха долаш дола шерашкахьа нахах дӀаюстар ваьнна, укх Даьла кхолламгахьа, Даьла белхагахьа уйла еш, юстар ваьнна яьккхай цо тӀеххьара яьккха йолаш йола цо ха. Цо Къурайш тайпано жӀаргашта Ӏибадат дар, цар лелаеш йолаш йола харцонаш, Цу белхага уйла еш, юстара ваьнна ха яьккхай цо. Эггара тӀехьа шоллагӀча шерага из кхаьчача хана, РабиӀул-аввал бетта, хӀанз вай шийна чухь болаш бола РабиӀул-аввал бетта, шоллагӀа шу кхоач цун, хӀана аьлча РабиӀул-аввал бетта ваьв ма аьннадий пайхамар, Даьла салам хилда цунна, РабиӀул-аввал бетта шоллагӀа шу доал цун тӀаккха. РабиӀул-аввал бетта шоллагӀа шу цун даьннача хана цига Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, вахьи доладеннад. Вахьи доладалар юххьанца бакъ долаш дола, цӀена долаш дола гӀанаш бӀаргагорца хиннад. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀа бӀаргагуш хиннад, къаьгга Ӏуйре санна, къаьгга долаш, ший ма дарра цӀена гӀа бӀаргагуш хиннад цунна. ТӀаккха ах шера уж гӀанаш бӀаргагорца Дала кийчваьв-кх из, Жабраил малайк, Даьла салам хилда цунна, духхьара Къуръан аяташ дахьаш цунга дайталехьа, ах шера бакъ долаш дола, цӀена долаш дола гӀанаш бӀаргагорца Дала хьакийчваь хиннав из. Цудухьа пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «الرؤيا الصالحة جزء من 46 جزءا من النبوة», аьннад. ЦӀена долаш дола, бакъ долаш дола гӀанаш пайхамарал яхаш долча дакъагӀара, 46 дакъагӀара цхьа дакъа да из, аьннад. ХӀана аьлча Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, вахьи деначул тӀехьагӀа дин кхайкадеш 23 шу ха ма яьккхай цо. Из 23 шу вай шин даькъе дийкъачул тӀехьагӀа 46 шу хул из. 46 дакъа хул из. Цу 46 дакъах цхьа дакъа да шоана, аьннад цо, бакъ долаш дола уж гӀанаш. Уж гӀанаш бӀаргагуш хиннад цунна. Цудухьа Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «الرؤيا الصالحة جزء من 46 جزءا من النبوة», аьннад цо. Бакъ долаш дола, цӀена долаш дола гӀанаш Дала доссадаьча пайхамараллагӀа 46 дакъах цхьа дакъа да, аьннад цо. ХӀана аьлча 23 шера дин кхайкадеш ха ма яьккхай цо. 23 шу ма даьккхадий цо адамага дин кхайкадеш. ТӀаккха вай уж 23 шу шин даькъе дийкъачул тӀехьагӀа, хӀара шу шин даькъе дийкъача, вай дийкъача, 46 дакъа хул цун. Цу 46 дакъагӀа цхьа дакъа бакъ долаш дола гӀанаш да шоана, аьннад цо. А мишта дийкъаш да вай уж 23 шу хӀанз? Цхьа кхетаде веза, Мажит. ХӀанз шоллагӀа шу даьнначул тӀехьагӀа вахьи дӀадоладеннад аьнна аьлар вай. Аьлар. Ах шу даьнначул тӀехьагӀа Жабраил малайк доагӀа, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха 41 шу доаллача хана шу дӀадаьнна хул-кх цунна, цунга вахьи десса. ТӀаккха шин даькъе вай из дийкъачул тӀехьагӀа цхьа дакъа бакъ долаш дола гӀанаш да цун, шоллагӀа долаш дола дакъа Жабраил малайк, Даьла салам хилда цунна, вахьи даха ухаш дӀадолалу цунна. Иштта дӀахо дӀадолалуш дола шераш вай хӀара шу шин даькъе дийкъачул тӀехьагӀа, цу 23 шера чу цунга иха долаш дола вахьи, 46 даькъе дийкъача, царех цхьа дакъа, царех цхьа дакъа, эггара хьалхара цо ах шера цунга, цунна бӀаргадайна долаш дола гӀанаш, цу 46 дакъах цхьа дакъа хул из. ТӀаккха ах шера бакъ долаш дола гӀанаш бӀарга а гойташ Дала хьакийчварца, эггара тӀехьа пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Хьира яхача хьагӀаре из волча хана, Хьира яха хьагӀаре хиннад цун юстара волар, Ӏибадат дар, цу чу цун уйла яр, Хьира яха хьагӀара чу из волча хана эггара хьалха Жабраил малайк дессад, Даьла салам хилда цунна, Жабраил малайк цунна довзаш хиннадац, Жабраил малайк, Даьла салам хилда цунна, духхьара Къуръан аяташ дахьаш дессад из. Даьла Элчанга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «اقرأ», аьнна, аьлар цо, «Ӏодеша», аьнна. ТӀаккха цо оалача хана тептар хьаекъа хургда-кх цо пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. «Ӏодеша», аьнна, аьлар цо. Даьла Элчано аьлар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ما أنا بقارئ», со дешаш вац, аьнна, аьлар цо. ХӀана аьлча Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, деша ховш хиннавац, е язде ховш хиннавац. Из деша ховш хинна хилча, из язде ховш хинна хилча, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа цунна духьал баьнна болаш бола моастагӀаша дегабуам бе моттиг яр цунна. ХӀана аьлча дӀа жайнашкахьа дийшад Ӏа ер хӀама. Жайнашкахьа дийша а дийша, хьайгара кхайкаду Ӏа ер хӀама, аьнна, ала йиш яр цар. Из ца алийта аьнна цар, цунна тӀехьа цар ала хӀама хургдоацаш, Дала зӀамига волча хана денз царна дешари йоазуви ца ховш, иштта умми волаш хьакхийнав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Умми яхар? Умми яхар дешанза вола саг яха маӀан да цун, эрсий меттала аьлча, неграмотный яха маӀан да цун. ТӀаккха «ما أنا بقارئ», аьннад пайхамаро, Даьла салам, со деша ховш вац. ТӀаккха Жабраил малайко, Даьла салам хилда цунна, пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вижа уллача хана кӀал тосаш хинна ферта юкъе велла тоӀавир из, йоах. ТоӀавара хьикмат фу дар аьлча, дӀа саго шийна ца вала аьнна харцо ювц-кх. Шийна ца вала аьнна, валарах шийна кӀалхарвала аьнна харцо ювц-кх цо. Мегаргда Ӏодешаргда аз аьнна, цо аргдий хьажа аьнна, цо харцо ювцаргий хьажа аьнна, тоӀавир цо из, йоах. ТӀаккха дӀахийцар цо из, Ӏодеша аьнна аьлар цо, «ما أنا بقارئ», аьнна аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ше вувргвале а харцо ювцаргйолаш хиннавац Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Деша хац сона, аьнна аьлар цо. Кхозза цу тайпара болх бе эггара тӀехьа Джабраил малайк ва, Даьла салам хилда цунна, Ӏодеша доладир йоах ший дена долаш дола аяташ. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم яхаш дола эггара хьалха ший дена долаш дола аяташ Ӏодийшар цо. اقرأ, Ӏодеша, باسم ربك, хьай Даьла цӀерца, الذي خلق, халкъ кхелла волаш вола, خلق الإنسان, адам кхелла вола, من علق, доттан цӀийх. اقرأ, Ӏодеша, وربك, хьа Даьла, الأكرم, тӀех сий долаш ва, الذي, из ва из, علم بالقلم, къаламаца адама Ӏилма хьийха, Ӏилма Ӏомадаь, علم الإنسان, адама Ӏомадаь, ما لم يعلم, цунна хайна доацаш дола хӀама, аьнна, эггара хьалха десса долаш да уж аяташ. Джабраил малайк ва, Даьла салам хилда цунна, пайхамара дӀахьалхадаьхар цо. Уж аяташ цо хьалхадаккхарца пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дег чу чулийгар уж. Уж аяташ Джабраил малайко, Даьла салам хилда цунна, пайхамара хьалхадаьхачул тӀехьагӀа, уж аяташ пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дего хьалаьцад. Уж аяташ дагахьа латташ дегӀа хорша а ена, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цу хӀамано чӀоагӀа оагаваьннав, дегӀа хорша а ена, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, чува аьнна араваьннав из. Ӏабдул-Мажид, хӀанз хьа деша юкъе эххе хоза волавеннав хьо, хӀаьта вай нилаха чакхъяьннай, Дала мукъалехь тӀехьа йоагӀача программага къаьстта цу тӀа дӀадолалургдолаш болх беш бакъахьа хет сона, Мажид. Тахан вар укх хӀаман тӀа дакъа лацара АллахӀ ший раьза хилва хьона, хьамсара хьежархой, аз йоах кердадоаккхаргда, тахан вай студе венавар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала, Даьла Элча веза, вовза Дала иман лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله.